Hnub no taj laj Solana nqis to heev na yom, mas no pais 10 dollar tam qhais na. Hnub no pom tau tias taj laj nqis to kawg nkaus thiab yom, taj laj Solana nqis puag saum 88 dollar na, los txog 82.8 dollar xwb yom, nqis to kawg nkaus na, nqis los yog 7 dollar nkaus nyob rau hnub no na. Ok, mas no tam qhais tau no yom, qhais ua theej khuj laij na, los peb lub seb nws puas xa maj yuav liab tau. Vim tias tam sim no nws nyob rau trend kha loo yom, ces pham tua tau yog ob theej ntsuab ob theej liab, kuv ntseeg tias muaj thiaj kod qhais pais 10 dollar mas no na, muab 51 dollar los xav kam nplais peb saib xwb na. Mas thib ib kuj tau win pais yom, tam sim no caj 51 los ua rau 10.5 na yom, muab kam nplais na, ces mas no rov qab pais 10 pom kab tib xwb na. Order no yog hais tias ntsuab laib ces kod xwb ua theej khuj na, ntsuab laib kod xwb ua theej khuj, tab sis seb nws ntsuab puas muaj zog thiab yom. Yog tias ntsuab tsis muaj zog ces tam qhais vim tias trend kha loo, tej zaum nws kuj ua tau ob khuj no xwb nws kuj xa maj muaj kas hloov pauv los kuj yeej muaj thiab na. Ok, txawm mas no ntsuab thiab mas no liab los kuv yuav tam qhais pais na yom. Vim rau qhov tias yog ntsuab no los kuv ntseeg tias nws nyob trend kha loo, tej zaum nws yeej tsis laib ntau khuj npaum cas ces thiaj li yuav qhais. Ho yog tias nws liab no los trend kha loo lawm, hem qhais muaj zog heev thiab yom, ces thiaj li qhais pais thiab xwb na. Ces vim qhov tias txawm li cas los qhais mas no na. Ces los peb lub pais kawg na yom, maj cai tias nws yuav liab tau na, rau qhov tias peb pom saum no nws kuj liab tau plaub theej los pais thiab yom, qhov no ua kaj liab tau plaub theej muaj na, qhais laib lawm. Los peb lub na, taj laj muaj kas xab win mus mus los los thiab na. Ua mas no mas xiam kawg nkaus na. Ua, mas no xiam pais yom, mas no xiam pais na. Liab peb xwb mas thib plaub kuj ntsuab tau yom, nws kuj liab los tob tob tab sis das pais yog uas 3 vib xu thaib ntawd kuj rov qab nce pais thiab. Ces win ib xiam ib tseem tiv lov me ntsis na yom, 51 na, tam sim no yog 50.5 los 0.5 yom. Mas ntawd kuv pais yog 11 xiam, ces 10 yom, 10 xiam ces mas no yuav pais li 22 na. Phwj rau qhov tias yog hais tias tseem xiam thiab ces haj yam xiam ntau, tab sis yog win no ces nws thiaj keb lab qhov ntawd los na. Ok, yog tsis thaj lub qhov no hauv ces tam xwb na. Ok, yog nws tsis thaj lub ces tam xwb yom, tab sis vib xu thaib nws kuj ib nyuag los me me aiv thiab na, ib nyuag thaj lub me aiv thiab mas nws xiam kawg nkaus li. Yog tias nws nyob txij li qhov tus tus qhov no xwb mas ua kaj ntsuab muaj ntau heev na yom, tab sis nws ib nyuag thaj lub thiab no mas xiam kawg nkaus na, mas no ua kaj liab yuav muaj thiab. Los kod xwb nyob rau trend kha loo ces qhuam xiam siab heev na yom, siab heev na. Ua kaj mas no xiam pais li thiab na, rau qhov tias nws nqis tob heev li yom, nws nqis tob heev lawm. Tseem xab win los tau na. Ntsuab kiag, ntsuab kiag vib xu thaib. Ok, tsis xa maj ntsuab laib, xiam pais ob mas tiv na. Win ib xiam ob na yom, win ib xiam ob ces kuj yog lov pais ntau kawg nkaus los. Ces mas no kuv yuav all in lawm xwb na, all in yog 28 yom, all in yog tias win no ces laib 55 ces peb kam nplais yog 4 dollar yom, yog tias xiam mas no thiab ces kuv lov 51 ces so thas thi na. Tam sim no taj laj nws xiam kawg nkaus li na yom, vim rau qhov tias kod liab tawm ntsuab yom, kod ntsuab tawm liab li no mas xiam kawg nkaus na, tab sis mas no li cas los yuav tam qhais dua thiab na, rau qhov nyob trend kha loo ces yuav nrhiav vib thi thiaj tias qhais kom ntau tshaj plaws lawm xwb, yuav tsis xuam heev heev thiab yuav tsis xab lav lawm yom. Yog tias mas no tseem xiam thiab ces lov 51 li na. Zoo yam hais kod liab nws tawm ntsuab, kod ntsuab tawm liab, mas no rov qab kod liab nce ntsuab thiab no mas xiam kawg kiag na yom, tab sis maj cai tias nyob trend kha loo, ua kaj theej liab nws yuav muaj ntau dua thiab peb pom ob theej ntawm no yom, nws kuj muaj kas xab win tau tob kawg nkaus siab kawg nkaus thiab yom, ces mas no ua kaj pawg ntsuab rov qab los liab no maj cai na. Mas no yog mas thib all in no, yog tseem xiam thiab ces phoj tej kiag xwb na, lov kiag xwb na. Mas no tiv lov lawm na yom, tam sim no lov lawm na, lov pais yog 50 dollar ces kuv yuav so xwb rau qhov tias lov pais 51 dollar lawm yom, rau qhov tias trend xum no yog xum thij kha loo tab sis kuv tsis xa maj yuav vib qhaub tau na yom, taj laj nws yeej zoo nkauj lawm tab sis kuv vib qhaub tsis tau xwb. Xws li peb pom yom, liab peb kuv xav tias yuav liab ntxiv kod qhais xiam pais. Mas no xiam xav tias yuav xab lav ntsuab kod xwb xiam pais thiab, xav tias yuav rov qab nqis kod qhais xiam pais thiab yom, ces thaum peb vib qhaub tau no ces zoo cas los zoo nkaus li yus kuj noj liam tiv, tab sis thaum peb vib qhaub tsis tau lawm no ces xiam liam tiv li nej pom kuv trend no thiab na, ces taj laj xum no yeej zoo nkauj kawg kiag tab sis kuv tsis xa maj vib qhaub tau nyob rau lub sij hawm no xwb yom, ces yuav so no na, phoj tej na, tiv lov lawm na yom, lov 51 dollar na.